Maka. Aloha mai kākou e nā poʻe kuhi i ke Akua, nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, nā poʻe a pau e kipa mai ana iā mākou i kēia lā Sābati. Hauʻoli nō mākou e hui pū me ʻoukou pākahi a pau. Um, eia nō mākou nā hoahānau o ka hale pule ʻo Iesū Kristo, nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei e ʻākoakoa ana i kēia, um, kēia lā, kēia ahiahi a i kou wahi. Um, i kēia lā, pōmaikaʻi ʻia mākou e lohe a aʻo mai Keliʻikanoe mai. No laila, e hoʻomaka ana kākou i kēia papa me ka pule a na Lono e pule no mākou. E pule kākou, e hoʻomalu kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou kāu mau poʻe keiki ke ʻākoakoa nei ma kēia lā Sābati e pule aku ana iā ʻoe, e nonoi aku ana iā ʻoe e noho pū me mākou. Mahalo kou noho pū ʻana mai me mākou i ka pule hope nei, i ka pule aku nei, a i kēia pule aʻe, ʻo ʻoe pū me mākou i nā manawa a pau. Nāu nō e kōkua, nāu nō e alakaʻi a kōkua a aloha mai iā mākou i nā wā a pau. E ʻoluʻolu e ke Akua e e, e wehe i ko mākou mau waha, e kūkala e ʻōlelo aku i kāu mau huaʻōlelo e pono ai uh, no nā poʻe e hoʻolohe mai ana. Aia kā mākou leo pule nei uh, me ka mahalo, uh, me ka nonoi pū e hoʻopōmaikaʻi i ke kumu, uh, kāna mau mea i hoʻomākaukau ai, e hoʻopuka me ka mōakāka na mākou e kōkua aku a kākoʻo. Aia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ko mākou Hoʻōla Pānaʻi. ʻĀmene. Mahalo nui e Lono no ka pule, no laila, um, e hāʻawi ana wau iā Keliʻikanoe i ka manawa. Aloha mai kākou. Hauʻoli nō wau i ko kākou hui hou ʻana i kēia lā a no ke aʻo ʻana e pili ana i ka wā o Iesū e i noho ai ma ka honua. A e nānā kākou i kā kākou haʻawina alia mai. ʻO ia nō. No laila, ʻo ka inoa o, ua, o kēia uh, mai Come Follow Me, a uh, ʻo ia ka lā ʻewalu a i ka lā 14 o Mei. A uh, aia kākou ma ke kauoha hou uh, no kēia kula kāpaki kēia makahiki. A uh, ʻo ka, ka inoa laulā o ka o nā haʻawina a pau ma kēia pule ʻo He Aha Koʻu Hemahema. A ke kālele ʻia nei kēia mau paukū a ma Mataio, Mareko me Luka. A i kēia lā naʻe, e, e kūkākūkā ana mākou ka panela um, no ka mea ma Mataio a me Luka, he ʻelua moʻolelo, um, he ʻelua wale nō moʻolelo ma ia mau uh, mokuna. Puke, kala mai. ʻAe, no laila, e hoʻomau kākou, e hoʻomaka kākou, a me kēia mea, ʻo ka mea mua no ke ola mau loa. Makemake kākou a pau i ke ola mau loa, a iā Iesū e, e, e noho ana ma ka honua nei a e aʻoaʻo ana ʻo ia i ka poʻe, um, a mahalo nui wau i ka loaʻa ʻana mai, ka waiho ʻia ʻana mai o nā palapala hemolele i hiki iā kākou ke heluhelu e pili ana i ia mau mea waiwai loa. A uh, hele kekahi uh, kanaka he ʻōpiopio, a uh, he ʻōpiopio waiwai i iā Iesū, a uh, a nīnau ʻo ia i ke Akua um, no ke ola mau loa, pehea e loaʻa ai. A inā nīnau aku kākou i ke Akua, na ke Akua nō e hōʻike mai ana iā kākou pehea e loaʻa ai ke ola mau loa. A ʻo ka manaʻo nui o kēlā, e hōʻike ana nō ʻo ia iā kākou, pono kākou e hoʻolohe a hoʻokō i ia mau mea. A no laila, e like me kaʻu, e, e nānā ana kākou i uh, kēia mea um, mai kēia moʻolelo mai. No laila, ua uh, loaʻa ke kiʻi mai uh, ka haʻawina mai. A ʻo nā paukū nei, kā kākou e kālele ana no kēia moʻolelo nei, no ke aʻoaʻo mai Iesū i kēia kanaka ʻōpiopio. A no laila, um, aia ma Mataio, 19, ka paukū 16 a i ka 20. Inā hiki iā Pōmaikaʻi ke heluhelu i kēia, a laila e lele wau i kekahi kiʻi akā na Lono e heluhelu i ka mea aʻe, um, ke ʻoluʻolu. Kino. Aia hoʻi, hele maila kekahi kanaka, ʻī maila iā ia, E ke kumu maikaʻi, he aha ka mea maikaʻi aʻu e hana ai, i loaʻa iaʻu ke ola mau loa? ʻĪ akula ʻo ia iā ia, No ke aha lā ʻoe e kapa mai nei iaʻu he maikaʻi? ʻAʻohe mea maikaʻi ʻē aʻe, hoʻokahi wale nō, ʻo ke Akua. Inā e makemake ʻoe e komo i loko o ke ola, e mālama ʻoe i nā kānāwai. ʻĪ maila kēlā, ʻO nā kānāwai hea? ʻĪ akula Iesū, ʻO nēia, mai pepehi kanaka ʻoe, mai moekolohe ʻoe, mai ʻaihue ʻoe, mai hōʻike wahaheʻe ʻoe. Hoʻomau nō, E hoʻomaikaʻi i kou makua kāne a me kou makuahine, a e aloha ʻoe i kou hoalauna me ʻoe iā ʻoe iho. ʻĪ maila ua kanaka ʻōpiopio lā iā ia, Ua mālama au ia mau mea a pau mai koʻu wā kamaliʻi mai, he aha koʻu hemahema? ʻĪ akula Iesū iā ia, A i makemake ʻoe e hemolele, ʻeā, e hele ʻoe, e kūʻai lilo aku i kou waiwai a pau, a e hāʻawi aku na ka, na ka poʻe ʻilihune, a e loaʻa iā ʻoe ka waiwai i loko o ka lani. A e hele mai ʻoe e hahai mai iaʻu. Lohe aʻela ua kanaka ʻōpiopio lā i ia ʻōlelo, hele, hele akula ia me ka minamina, no ka mea, he nui loa kona waiwai. Mahalo nui iā ʻolua no ka heluhelu ʻana mai i kēia mau paukū. A Ma hope o kēia, ma ma ka Palapala Hemolele e hahai ana i kēia mau paukū a kākou e i heluhelu ai. A walaʻau a ʻo Iesū i ke kāne ʻōpiopio e pili ana i ke kāmela a me ke kona komo ʻana i loko o kēlā puka liʻiliʻi. Um, no laila, he, um, he nīnau kā kākou, pehea lā A nīnau paha kākou iā kākou iho, he aha koʻu hemahema? E like me kā kēlā kāne i uh, nīnau aku ai i ke Akua, ʻōlelo ʻo ia, ua hahai wau i kēia mau kauoha a pau mai koʻu wā keiki, a he aha koʻu hemahema? Pehea i nele ai, pehea wau e hoʻoikaika ai iaʻu iho? ʻOiai ʻo kona manaʻo, ua hahai ʻo ia i nā mea a pau, um, a ʻo ia ka paukū um, 20. No laila, um, a laila ma hope, pane uh, ke Akua, uh, Iesū iā ia, uh, i kāna i pane aku ai. A laila, um, haʻalele ke kāne me ka minamina, no ka mea ua ʻōlelo ʻo Iesū e hāʻawi lilo i kou mau mea a pau a na ka ʻilihune. A, akā minamina ʻo ia, makemake ʻo ia i kona mau mea, kona waiwai. Um, he aha paha ka haʻawina no kēia kanaka waiwai a me kēia moʻolelo? He mau manaʻo paha ko ʻoukou? He aha ka mea i i noʻonoʻo ʻia iā kākou e um, heluhelu ana i kēia moʻolelo? He manaʻo paha? ʻO kekahi hemahema aʻu ka hoʻopuka koke ʻana i koʻu mau manaʻo ma mua pono o nā poʻe ʻē aʻe. ʻO ia kekahi hemahema aʻu. A eia nō naʻe, nānā aku wau i kēia kumu maikaʻi, ʻae, ka haku o, o nā haku a hōʻole aku ʻo ia iā ia iho he maikaʻi, ʻo ke Akua wale nō ka mea maikaʻi, eh? ʻO ia kāna ʻōlelo, a i koʻu manaʻo, he Hawaiʻi piha ʻo Iesū. No ka mea, ʻo ia ke ʻano o nā poʻe Hawaiʻi, eh? ʻAʻole kākou e hoʻokiʻekiʻe iā kākou iho no ka no ka ʻike ʻia ʻana mai o kanaka. A i kou manaʻo, ua hoʻomākaukau ʻo Iesū i ke aʻo kūpono ʻana i kēia poʻe ʻōpiopio, no ka mea, ua ʻike leʻa ʻo ia ua mālama kēia ʻōpio i nā kānāwai a pau loa a ke Akua. No laila, hoʻokahi wale nō mea i hemahema, and a ua hiki ʻole kēia ʻōpio ke mea kūʻai aku, eh? Ua hiki ʻole iā ia ke hāʻawi aku, hāʻawi lilo aku i kēia hemahema. No laila, pehea lā, ua hiki paha kēia keiki ʻōpio e lilo, ke lilo i uh, 70 a i ʻole he, he poʻe ʻaposetolo paha, ʻaʻole wau ʻike, lunaʻōlelo a Iesū, a he, he mea aʻoaʻo kēia paha, ʻaʻole wau ʻike. No laila, i kekahi mau, i kahi, kekahi manawa, uh, he kūpono ke kūkā kama, ke kūkākūkā ʻana me nā poʻe oʻo, me nā poʻe kūpuna, me nā poʻe mākua, e hōʻike mai ko lākou manaʻo. Hoʻomaopopo au i kekahi manawa a kuʻu tūtū wahine i ʻōlelo mai iaʻu, Lono, ʻo kou pilikia, haʻalele koke ʻoe, ke kupu aʻe nā pilikia, haʻalele koke ʻoe i ka ʻoihana. He mea maikaʻi ʻole kēlā, a ua kū, ua pololei kāna ʻōlelo. No laila, ma hope o kāna ʻōlelo, ua, ua mālama aku wau i kaʻu hana ma BYU no ʻelima makahiki, a hele i Kamehameha ʻelima makahiki a ua lawa. Ma mua, ho, hoʻokahi wale nō makahiki haʻalele. No laila, he wai, he waiwai ko, ko laila, eh, e hoʻolohe e noi aku i nā poʻe mākua a me nā poʻe kūpuna. Kekahi manawa, a pono, ʻaʻole pono e nīnau a nīele, ʻaʻole, hōʻike wale mai nō lākou. ka hoʻopololei ʻana mai, ka hoʻoponopono ʻana mai, a ma laila nō ka ʻike, ma laila nō ka waiwai. He manaʻo koʻu. Um, ʻo koʻu hemahema, ʻo ia hoʻi ka ka nīnau ʻana iā Iesū, ka walaʻau ʻana inā he he pilikia, well, ʻaʻole. Inā he pilikia, nīnau koke wau i ke kōkua. Walaʻau koke wau iā ia. Akā, inā he koho paha kaʻu e koho ai, um, a i ʻole no ka hoʻomākaukau paha i he mea liʻiliʻi ka haʻawina a i ʻole ka um, um, ka hoʻomākaukau ʻana no ka hoʻomaka ʻana o ka makahiki kula. Um, aia nā noʻonoʻo a pau ma koʻu lolo. A e aho paha e walaʻau a nīnau a noi iā Iesū e kōkua iaʻu, akā poina wau e huli iā ia no ka mea hoʻāʻo wau e ʻimi a i ʻole e ʻae e ʻimi i ka ka hopena, ka haʻina he aha lā. Akā, poina wau i nā manawa a pau, a Leone, pono e aho paha inā walaʻau ʻoe iā Iesū. No laila, um, ʻo ia nō kekahi hemahema a i koʻu manaʻo, maliʻa paha, like nō ka hemahema ma waena paha o kākou a pau, akā nō naʻe, eia, ʻo ia nō hoʻokahi mea. ʻO ia wale nō, mahalo. Um, he manaʻo koʻu no ka nīnau hope um, no ka haʻawina. Ke heluhelu wau i kēia um, moʻolelo, um, noʻonoʻo wau, uh, ʻano ua, ua hana ʻākomi kēia keiki ʻōpio i nā mea e pono ai, ʻaʻole naʻe i komo maoli ma kona naʻau, a a ʻo ia ke kumu o kona minamina ʻana i kona mau mea waiwai, um, a he kōkua kēlā e hikaloi iaʻu iho ke hana ʻākomi nei wau i nā mea um, no ka hana wale ʻana, no ka mea ua aʻo ʻia kēlā mai koʻu wā liʻiliʻi e like me kēia, kēia ʻōpio. Um, mālama wau i nā kānāwai no ka mālama wale ʻana. Um, a i ʻole aia nō kēlā i loko o koʻu naʻau. Um, no laila, he wā maikaʻi kēia e hikaloi e noʻonoʻo. no ke aha wau e hana ai i nā mea, ʻeā? Um, a no ke aloha o ke Akua, ʻo ia, ʻo ia ka mea nui, no laila, ʻae, mahalo no kēia hoʻomaopopo ʻana. ʻAe, pololei kēlā, a ma luna o kēlā, iaʻu, o ke, no kēia moʻolelo, ʻo ke kālā, um, he mea ia no kēia moʻolelo, akā, e loli ana no kākou a pau ma kēlā me kēia pōʻaiapili, he aha ka mea e hāʻawi ai inā noi kākou i ke Akua i ke kōkua, a laila, pane ʻo ia, a pono e maliu aku iā ia i kāna ʻōlelo, ʻaʻole ʻo ka pane no ke kālā iā kākou a pau, ʻeā? E ʻokoʻa ana, he aha ana ke kā, he aha ana ka haʻawina kālā ma kēia pōʻaiapili no kākou a pau, no laila. Um, mahalo nui iā ʻoukou, a ma muli o kēlā, ua, ma muli o ka pili um, o, o kēia mau um, paukū, ua manaʻo wau e hoʻolohe kākou i uh, ke mele ʻo Kanaka Waiwai. A uh, iā Mark e hīmeni ana iā kākou, e noʻonoʻo paha kākou um, a hoʻolohe i nā huaʻōlelo, a e hoʻopili i iā kākou iho, he aha ia mea no kākou iho? Um, he aha lā ia? No laila, e, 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 um, e hoʻolohe kākou i kēia mele a e noʻonoʻo kākou. Ke lohe? ʻAʻole? Pehea lā e um, share screen. Inā hoʻolele aku ʻoe mai Zoom mai, hoʻopili pū i ka sound, ʻeā. Akā mai Share sound. Okay. okay. Hoʻomaka. Ma ke ala hele o Iesū i hālāwai aku ai Me ke kanaka ʻōpio hanohano Kaulana i ka waiwai Pane mai ka ʻōpio E kuʻu haku maikaʻi He aha hoʻi kaʻu e hana aku ai I loaʻa e ke ola mau E hāʻawi, e hāʻawi lilo i koʻu mau waiwai. Huli a hahai mai iaʻu i loaʻa e ke ola mau. Minamina e ka ʻōpio i kona mau waiwai i ke kūʻai a hāʻawi lilo aku i ka poʻe nele a hune. Huli aʻe ʻo Iesū lā. Pane aku i ka ʻōpio, ʻAʻole aʻe hiki ke kanaka waiwai i ke aupuni o ka lani. E hāʻawi, e hāʻawi lilo i koʻu mau waiwai. waiwai Huli mai iaʻu i loaʻa e ke ola mau I loaʻa e ke ola mau I loaʻa e ke ola mau. I hope you enjoyed this episode of Na Mele. Programs on PBS Hawaii rely on viewers like you for support. Help keep the music playing with a donation at pbshawaii.org. Mahalo. Mahalo. A no laila, um, um, no laila, ʻo koʻu manaʻo no, um, makemake wau e hoʻokū, okay. Hōʻoia. Um, ua manaʻo wau, ua kākau wau i kēia nīnau, um, no ka nīnau ʻana iā kākou iho, He aha kaʻu e minamina ana e hāʻawi lilo aku ai no ke ola mau loa? Yeah, he aha kaʻu e minamina ana? E like me kā kēlā ʻōpiopio, he ʻo ia kāna e minamina nei, uh, he aha kaʻu? A ʻo kekahi nīnau no kēia moʻolelo, pehea e kōkua ai ke Akua iā kākou ma ia mea o ka hoʻoikaika ʻana? A Aia kekahi paukū ma ʻEtera e kuhi ana, e kōkua ana iā kākou pehea e um, kōkua ʻia ai um, e ke Akua. A naʻu e heluhelu. A inā e hele mai nā kānaka i ou nei, i oʻu nei, naʻu nō e hōʻike aku i ko lākou nāwaliwali iā lākou. Ke hāʻawi aku nei au i ka nāwaliwali i nā kānaka i haʻahaʻa ai lākou. A ua lawa koʻu lokomaikaʻi no nā kānaka a pau, e hoʻohaʻahaʻa ana iā lākou iho i mua oʻu, no ka mea, inā e hoʻohaʻahaʻa mai lākou iā lākou iho i mua oʻu, a manaʻoʻiʻo mai i loko oʻu, a laila e hoʻolilo aku au i nā mea nāwaliwali i ikaika iā lākou. A no laila, um, nani loa kēia mau mea a pau a ma kēlā manaʻo no ka ʻōpiopio, kāna nīnau, no kākou iho, a me kēia manaʻo mai ka puke ʻo ʻEtera mai. No laila, ʻo ka nīnau hope no kēia māhele, Pehea e hoʻomākaukau pono ai, pono ai iā kākou iho no ka loaʻa ʻana mai o kēia ʻano kōkua mai ke Akua mai? He aha kā kākou e hana ai a i mākaukau pono no ke kōkua ʻia? Um, he manaʻo paha ko kekahi no kēia nīnau paʻakikī a maʻalahi ma ka manawa hoʻokahi. A inā ʻaʻohe manaʻo no kēia, inā he manaʻo i waho o kēia nīnau mai kēia mau mea a pau i hōʻike mai nei, um, e manaʻo mai. Ua kali aku au i nā poʻe ʻelua e pane mai ana. Uh, I kēia kakahiaka hele aku wau i ka ka ʻekalesia, uh, ka pule. A uh, komo i loko ka ʻahaʻaina a hele aku wau i ka mahele ʻaina um, no ke kaiāulu, ʻōlelo ʻia no ke kaiāulu maoli, a ʻo nā poʻe haole ka nui o nā poʻe e hele ana i kēlā i kēlā mahele ʻaina o ka ʻekalesia. A aia nō ʻelua koho, ua hiki iaʻu ke hele i ka mahele ʻaina no nā poʻe Polenesia, um, akā ua koho nō au, naʻu i koho e hele aku i kēia mahele ʻaina no nā poʻe haole no ka mea, he he pilina ikaika koʻu me koʻu ma ka ʻaoʻao o ka Polenesia. A kekahi manawa, hele a mm, ʻaʻole huhū, akā nuha e, i ke ʻano o nā poʻe haole ma kēia ʻāina nei. No laila, ua makemake wau e mea hoʻohaʻahaʻa iaʻu iho i aloha aku iā lākou. No laila, hele aku wau i ka ʻahaʻaina a ua noi ʻia wau e pani a i ka hālāwai me ka pule. No laila, iaʻu e, e ʻai ana i ka. ka palena a me ka wai, e inu ana me ka wai, pule aku wau i ke Akua. No laila, ʻo ia ka mea mua. Hōʻike aku wau i kuʻu nāwaliwali, kahi manawa ʻaʻole, ʻaʻohe oʻu aloha i kēia mau poʻe. No laila, noi aku wau i ke Akua e hoʻopiha mai i kuʻu naʻau me ke aloha. A ua kūpono, kū, kū aʻela au ma mua o ke anaina a pule aku na kākou, na mākou. A ua kūpono, ua hōʻike wau i kuʻu nāwaliwali um, a pule. A nāna nō i hoʻopiha mai i kuʻu naʻau a hiki iaʻu ke pule no lākou. ʻO koʻu manaʻo pōkole, ʻo ia wale nō, ʻano pili paha me koʻu manaʻo ma mua. I ka hoʻomanaʻo iā ia a hilinaʻi paha iā ia, ʻano hoʻomākaukau i ka lolo ma mua o kou walaʻau ʻana me ia pono e hilinaʻi. No ka mea, ʻano hoʻopau manawa inā noi i ke kōkua ʻaʻohe ou ʻaʻole hilinaʻi iā ia. No laila, ʻo ia kekahi mea liʻiliʻi wale nō. Mahalo. Mahalo iā ʻolua. A no laila, ʻae, ʻoe, he mau mea e hana ai um, ʻo ka hilinaʻi mua ʻana i iā Iesū me ke Akua um, no ke kōkua ʻia, hoʻomaka, ʻo ia ke kahua, a ʻo ka pule a me ka hoʻohaʻahaʻa ʻana i ko kākou naʻau, he mau mea nui kēlā no ka hiki ke kōkua ʻia. A e like me kēlā keiki, ʻaʻole hiki ke noi ke kōkua, a laila, huli ka pepeiao ma hope. Pono kākou e hoʻomākaukau iā kākou iho, a he makana kēia mai ke Akua mai, ka hiki ke kōkua ʻia. A no laila, mahalo nui. Um, ʻo kēlā ka mahele mua, e hoʻomau kākou, a ʻo pōkole, a pōkole no ka mahele ʻelua, no ke aloha o ke Akua. A ma kēia pōʻaiapili, a ʻo kēia ʻano aloha, ʻoiai ʻo ke aloha he mau huaʻōlelo ma ka Pelekania, ʻo kēia mea ma lalo o ka huaʻōlelo ʻo mercy. A no laila, e kālele ana kākou ma kēia mau paukū, a e, um, ʻo ka manaʻo nui o kēia mahele o kēia moʻolelo, no kēia moʻolelo, um, e aho e hilinaʻi i ka mana o ke aloha o ke Akua ma luna o ko kākou ʻano kanaka iho. No laila, i kekahi manawa noʻonoʻo kākou ʻo hiki iaʻu. oh, yeah, lewa iaʻu, maikaʻi wau. Um, akā, e aho ka hilinaʻi ʻana i ka mana o ke Akua, ke aloha o ke Akua. Um, no laila, e, e nānā kākou i kēia mau paukū, a e like me ka moʻolelo mua, pili kēia a uh, moʻolelo i ka Parisaio, and aia ma kēia kiʻi, a laila ma ka mea ʻelua, a uh, pili i ka hana a ka luna ʻauhau, and aia ana ʻo ia ma ke kiʻi ʻelua. No laila, e Leone, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia mea nei, a laila na Lono e heluhelu i ka mea ma hope, ke ʻoluʻolu. Luka 18, nā paukū ʻeiwa a i 14. Oh, ʻo kēia mau mea ʻeiwa a i 11. A laila, ʻōlelo maila ʻo ia i kēia ʻōlelo nane i kekahi poʻe i manaʻo iā lākou iho he maikaʻi, a hoʻowahāwahā aku iā haʻi. Hele aʻela nā kānaka ʻelua i ka luakini e pule. He Parisaio kekahi, a he luna ʻauhau kekahi. Kū akula ka Parisaio, ʻo ia iho nō, a pule akula penei, E ke Akua, ke aloha aku nei au iā ʻoe, no ka mea, ʻaʻole au e like me nā kānaka ʻē, ka poʻe hoʻokaha, ka poʻe pono ʻole, ka poʻe moekolohe, ʻaʻole hoʻi me kēia luna ʻauhau. ʻElua. ʻElua koʻu hoʻokē ʻai ʻana i ka hebekoma hoʻokahi, ua hāʻawi hoʻi au i ka hapaʻumi o koʻu waiwai a pau, a ʻo ka luna ʻauhau hoʻi, kū mamao akula ia, ʻaʻole hoʻi i leha iki i kona mau maka i ka lani, akā, papaʻi ihola ia ma kona umauma iho. kona umauma iho. ʻĪ akula, E ke Akua, e ke Akua, e aloha mai ʻoe iaʻu i ka mea i hewa. Ke haʻi aku nei au iā ʻoukou, ʻo ia ka mea i iho i kona hale me ka hoʻāpono ʻia, ʻaʻole kēlā, no ka mea, ʻo ka mea i hoʻokiʻekiʻe aʻe iā ia iho, ʻo ia ke, ʻo ia ke hoʻohaʻahaʻa ʻia, a ʻo ka mea i hoʻohaʻahaʻa hoʻohaʻahaʻa iā ia iho, ʻo ia ke hoʻokiʻekiʻe ʻia aʻe. Hoihoi nō kēia moʻolelo no ke ʻano o kā lāua pule i ke Akua. ʻO ka mea mua, iā ke kāne ma ke kiʻi mua, a noʻonoʻo ʻo ia he heke. A Hoihoi kāna pule, a laila ʻo ka luna ʻauhau, ʻoi aku paha ka haʻahaʻa o kona naʻau ma ka, kona pule ʻana. A no laila, ʻo kēia mea hope loa, um, no ka hoʻohālikelike ʻana i kēia mau ʻano naʻau ma ka pule ʻana, pehea kākou e ʻoi aku ai ko kākou ʻano me ke, me ke ʻano o ka luna ʻauhau ma ka pule ʻana, ma ka noʻonoʻo ʻana, ʻeā? Pehea e hōʻemi ai i ko kākou ʻano me, ma, uh, me ke ʻano o ka Parisai, Parisaio? No laila, pono, he, he mea, ʻo kēia mau moʻolelo a pau, he mau, iaʻu, he mau leo makaʻala iā kākou a pau i ke ʻano kanaka. A maʻalahi ke, ke, ka hele ʻana ma ke ala o ke kanaka. A pono kākou e aʻo mau i kēia mau moʻolelo i loli, e, i hoʻololi kākou ia, i ko kākou ʻano kanaka. A ʻo kēia mea um, no ko kākou ʻano, ʻo hele wau i ka pule, a hoʻomaka e noʻonoʻo, hemolele wau, ʻoi aku koʻu ʻano, koʻu kūlana, a ma kekahi ʻano. A pono kākou e makaʻala i kēlā um, a hoʻohaʻahaʻa i ko kākou naʻau. Um, he manaʻo paha ko kekahi no kēia um, nane, kēia ʻōlelo noʻeau, ʻaʻole ʻōlelo noʻeau, kēia moʻolelo. I koʻu manaʻo, ka hapanui o ka manawa, ʻo mākou nā poʻe Hawaiʻi, nā poʻe Hawaiʻi um kū mākou ma ka ʻaoʻao o ka o ka luna ʻauhau. Um no ka mea, I nā manawa he nui, ʻano mihi mākou ma mua o ke ma muli o kekahi mea, um ma mua o kekahi mea e like me kēia, ʻOh, kala mai da-da-da-da-da, ʻOh, kala mai da-da-da-da-da. A kekahi, ka hapanui o ka manawa ʻaʻole pono e ʻōlelo kala mai, akā ʻo ia ko mākou ʻano, ʻOh, kala mai blah-blah-blah-blah-blah, kala mai. No laila, um, pehea kākou e ʻoi aku ai aku ai ko kākou ʻano? Um, hauʻoli wau no ka mea, he ʻano ʻano haʻahaʻa paha ko ko ka Hawaiʻi. ʻAe, Aia ka ʻaoʻao hoʻokano kekahi, akā nō naʻe, i koʻu manaʻo, he mau kānaka haʻahaʻa mākou, no laila, um, a ʻae pono e makaʻala i ka ʻōlelo, ka hana kekahi. Um, ʻaʻole wau ʻike inā he he pane kēlā i ka nīnau, akā ua puka wale mai koʻu noʻonoʻo a ua mamake wau e kaʻana aku. ʻO ia ihola. E mahalo e Leone no kēlā manaʻo kūpono, kuʻu manaʻo pololei kāu. Uh, he hoʻokano kākou ma kekahi ʻano, akā inā ʻike ʻia ko kākou naʻau he haʻahaʻa. ʻAe. A no kēia mau poʻe ʻelua, ua nānā ʻia ma ko lākou wā, ʻo ka luna ʻauhau ua nemanema ʻia, ua nemanema ʻia ka luna ʻauhau no ka mea, nāna nō e hele aku i kauhale. a kiʻi aku i ka ʻauhau, a ʻo kekahi e hapa, hapaʻumi paha, ʻaʻole wau ʻike i ka pakeneka akā lawe ʻia no kona waiwai, no kona puʻu o ka waiwai. No laila, ʻaʻole i makemake ʻia ka luna ʻauhau, a pēia pū ma kēia mau lā. Akā ʻo ka Parisaio, ʻo ia hoʻi nā poʻe alakaʻi, e, ua nānā ʻia lākou me ka hōʻihi a me ka mahalo, a ua pololei kēia Parisaio a ma kāna pule ʻana, E, ua mālama aku wau, naʻu i mālama aku kēia mau kānāwai a pau loa, no laila, kali aku nei au i kou hoʻopōmaikaʻi ʻana mai. No laila, kekahi manawa, kuhi hewa kākou i ke Akua. Naʻu i mālama i kēia mau mea, ma hea nā pōmaikaʻi? Hāʻawi mai iaʻu, no ka mea, naʻu i mālama aku. No laila, ʻaʻole kēlā ka ʻuhane maikaʻi, ʻeā? ʻAʻole kēlā ka ka ʻuhane maikaʻi. Hiki ka Parisaio ke pule aku a me ka haʻahaʻa o ka naʻau. Makemake wau e hoʻopau a hoʻopau pono i kuʻu moʻolelo no kēia lā. A pau ka hālāwai, ua piha kuʻu naʻau me ke aloha o ka Haku. No laila, ʻaʻole wau i kali A ʻaʻole wau i kali no kekahi kanaka e hele mai iaʻu a hoʻolauna, ʻaʻole. Hele kino aku wau, Oh, maikaʻi kāu haʻi ʻōlelo i kēia lā, a maikaʻi kou hīmeni pū ʻana, ua piha kuʻu naʻau a me ka hauʻoli i ka lohe ʻana i kāu i hīmeni ai, mahalo iā ʻoe. No laila, hele kino, hele kino aku wau i kēia mau hoahānau o ka ʻāpana. A i kuʻu manaʻo, he he haʻawina kēlā na ke Akua i hāʻawi mai iaʻu. No ka mea, inā ʻaʻole wau i pule i loko oʻu, i loko oʻu iho, a kū ma mua o nā poʻe, ʻaʻole wau e hele kino. Pau ka hālāwai, hele aku wau i ka hālāwai ʻē aʻe me ka walaʻau ʻole ʻana. No laila, ua hoʻopiha mai ke Akua i kuʻu naʻau e. Mahalo nui iā ʻolua. Um, inā ʻaʻohe hoʻāʻe manaʻo, he manaʻo, maikaʻi, he manaʻo. Hiki nō. Okay, okay. ʻAʻole pono. No, no. ʻAe, he manaʻo koʻu akā ke noʻonoʻo nei wau pehea e hoʻopuka ai. um, he ʻano hoʻohui paha i nā manaʻo ʻelua o ka Hawaiʻi he haʻahaʻa a ka Okay, ʻoiai aia wau ma Hawaiʻi, ʻeā, ma Kona, um, he ʻano Ke ʻano ulu nei koʻu ʻaʻole inaina, akā he ʻano huhū, ʻaʻole nui ka Hawaiʻi ma ʻAneʻi. Ukiuki paha, ukiuki. Ukiuki paha, ʻae maikaʻi. Um, keu hoʻi ma ka ʻekalesia. Um, a he minamina paha kekahi a um, ʻaʻole nui ka Hawaiʻi, ʻaʻole nui ka Hawaiʻi ma nā kūlana alakaʻi. Um, kekahi manawa noʻonoʻo wau, oh, pehea lā, ʻaʻole kēlā he Hawaiʻi a i ʻole, you know, kekahi hana um, e like me kēia, ma ka, um, ma ka ʻaha kūkā, um, no Kona hāʻawi ʻia nā lei Tonga ke ʻano. A ʻano, ua ʻano ʻeha, like, ʻaʻole ʻeha, ʻano huhū, ukiuki paha, like, aia kākou ma Hawaiʻi, e aho he lei Hawaiʻi no kēia mea, aia kākou ma Hawaiʻi, e hoʻohanohano kākou i ka Hawaiʻi. Um, a kekahi manawa, hana wau i nā mea e like me kēia lā, ua pule wau, a noi ʻia wau e pule. A pule wau i nā manawa a pau, pule wau ma ka Hawaiʻi. Um, akā, pono wau e noʻonoʻo, no ke aha wau e pule ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka hōʻike ʻana ʻo Hawaiʻi kēia, no kēlā ha ho hoʻohaʻaheo ʻana, a i ʻole no ka mea ʻo ia haʻaheo wau i kaʻu ʻōlelo Hawaiʻi. Mōakāka kēlā? No ka hōʻike ʻana i ka poʻe, i ka lehulehu, like, oh, ʻo Hawaiʻi kēia, no laila, e ʻōlelo Hawaiʻi ana wau, e pule ana wau ma ka Hawaiʻi. Um, ʻoi aku ka Hawaiʻi, a i ʻole no ka mea aloha wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A he, he hapahapa paha. Akā, um, ʻae, just, ʻaʻole wau ʻike ma hea wau e holo nei me kēia manaʻo, akā, ua noʻonoʻo wau i kēlā mea, um, no ke aha wau e hana ai i nā mea a no ka ʻike ʻia a i ʻole no ka, no ka mea aloha wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi a makemake wau e, e e hōʻike i ka maikaʻi o koʻu moʻomeheu ma Hawaiʻi nei i ka poʻe o Hawaiʻi e noho nei ma Hawaiʻi. Um, manaʻo wau moe, mōakāka kēlā. E, ʻaʻole pilikia e Pōmaikaʻi, ʻaʻole ʻoe hoʻokahi me ia manaʻo. ʻAe. ʻŌlelo ʻia e Iesū, he hoʻokaha kēlā, e, hōʻike, no ka hōʻikeʻike ʻia ʻana. ʻAʻole, ʻaʻole kēlā, akā, nānā ʻia ka Hawaiʻi e kūʻē ana, ʻeā? ʻAʻole wau hauʻoli ma laila. No ke aha ʻoukou e noʻonoʻo ana, ʻo e ke kūʻē nei ka Hawaiʻi i nā poʻe a pau? ʻAʻole ʻoukou, no, no ka mea, he hūpō ʻoukou. ma kekahi ʻano, ʻaʻole ʻoukou i ʻike i ka moʻolelo holoʻokoʻa, ʻeā, no ka Hawaiʻi. No laila kekahi, he ʻano, he, he wahi ia i loko o kākou e, e nānā aku ai he nāwaliwali paha, he nāwaliwali paha kēia no kākou e hoʻohaʻahaʻa ai iā kākou iho. ʻAe, ʻike wau i kou manaʻo, i kou naʻau. ʻAe, pololei kākoʻo a ʻaʻole ʻoe hoʻokahi ka mea e noʻonoʻo ana, paio ana i loko ou, ʻae. ʻAe, pololei, a mau nō ko kākou ʻimi ʻana ma kēlā ala, hoʻolohe i kēia mau moʻolelo, a e hoʻomau a noke mau kākou ma ko kākou um, ma ke ala kūpono no kākou iho. No laila, mahalo nui wau iā ʻoukou no kēia wā kūkākūkā ma waena o kākou no kēia mau haʻawina koʻikoʻi o ke ola. Um, a ʻōlelo aku wau i kēia mau mea ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui e Keliʻikanoe no kou haʻawina i kēia ahiahi. Ke nāpō nei ka lā. Um, mahalo e nā hoa o nei papa um, no ka hui ʻana, a mahalo iā Lono a Pōmaikaʻi kekahi no ka hui pū ʻana i ka ke kaʻana aku me mākou i ka manaʻo, he manaʻo kākoʻo. Um, No like nā manaʻo a pau, no laila, mahalo nui. Um, mai kēia mua aku no kēia pule e hoʻāʻo kākou, e hoʻomanaʻo um, i kēia haʻawina, um, pehea e hiki ke hoʻoponopono i kā mākou mau hemahema pēlā aku. No laila, no ka panina o kēia ʻaha, kēia hui, ʻo ia hoʻi, um, mahalo e Pōmaikaʻi no ka pule ʻana. E, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua, mahalo nui no kēia lā, a mahalo nui no kēia hui ʻana o mākou, um, no kēia hālāwai kula kāpaki. Mahalo no nā manaʻo i hāpai ʻia a no um, no nā palapala hemolele i waiho ʻia no mākou. Mahalo no Iesū, no kona ola, no kona um, yeah, no kona, no kāna hana uh, i hiki iā mākou ke hoʻohālikelike uh, i kona ola. E ʻoluʻolu e kōkua mai iā mākou e, e koho pono, e hana kūpono um, me ke aloha. A aloha nui mākou iā ʻoe. A ʻōlelo ʻia kēia ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Pule maikaʻi iā kākou a hui hou.